sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio aki semper ta bon. Yes, feliz, feliz, feliz tarde, Shonan. Bon siman. Nos sabe un siman atrobe aquí, kami nos bai eh, trece informacionnan di deporte pa bosnan tur. Asina bosan sa na bosan ta na al tanto di tur loke ka pasa den fin di siman pa loke ta trata deporte. Manera costumber, nos ta sali un saludo pa Erika Mercera, tambe P'e portugues sintá den sala aki. Tei, portugues tambe tei. Un saludo pa tur nos oyentesnan, tambe nos televidentesnan ku ta sigui nos atraves di Bos di Boneiru 94.7 FM. Bueno, hasi bochincha no. Ta, bo gusta hasi bochincha no? Okay. Mas bochincha? Cuate mas, mas ko pasi bochincha? Juan Palaga tin motivo pa hasi bochincha aki. Mira ki mi tin riba pantaya aki. Eh, eh. Mira ki mi tin toka aki. Da unda bo sali ke potrati? Banda hip, hurra! Banda hip, hurra! Eso! Banda hip, Bochincha! hurra! Mira aki, 52 aña di keda sin baña of kiko? Di, no, baña nos ta baña tur dia. Ba baña tur dia. Anto do bia pa dia, ke men shen do, shen cuatro aña ori. Shen cuatro. Pa bien, pa bien, pa Danki, bien. danki, danki. Hopi Baña aña bolo, mas di baña vida. bolo. Mi, mi kier sa mi tin un bolo. Laga Len mi wak, wak. ke manda bolo, len wak ke bolo. Laga mi wak si mi tin bolo. Segun mi, mi tin un pida bolo aki. No, henter un bolo mi tin ambo. Ta Eh, ki bo ta eh. kere? Ta henter un pida bolo mi tin aki. No no baña bolo. Bolo i pasa manera stadion hom. Esta Sí, e no? stadion nobo. Anto e tin koló di di e yerba na stadion tambe. Ah. Mi, segun Sí. mi, mi tin un oyente na liña aki. No, nos ban skucha nos oyente, pero despues nos ta sigui ku nos notisianan di deporte. Oyente, bo ta den aire. Aló, bon tardi Rene, bon tardi Feliciano. Hip, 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 hurra! Hurra! Sin, mira aquí, 52 dia, no, aña? 52 aña, no, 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 baña do bia pa dia. Do bia Ah, well. Conta nos, Max. Rene, Sí. siman a abri y Luchi ta ta siman pasá den programa ei. Sí. E siman ke abri ku seleccion no tin un terreno pe train ariba. Aha. Ami ta ami ta haña ku ei masha duru. Sí. Hopi duru mi ta haña se ta net e luna ta un luna ta keda aki Ta un pa net. pa seleccion train. Korekto. Bo komo ne anto ta seleccion awor ki ta para bisa seleccion no por train pasobra no tin tereno pa e train ariba ta dikon ami no ta haña ke cosa ki ta hustu. Aha, no, nos seleccion mester train, pasobra Fiorano ta bon adilanti nos publico, nan mester ta bon di train. E tin cu subi veld pe hunga. Si. Anto mi ta haña cu e campeonato ta para, mester tin caminda pa hinca seleccion pe train, pe train manera cu e ke train. Con por laga. Seleccion tin un programa pa nan training, nan trainen nan? Kon nan ta bai hiba nan trainingnan? Sí, nan a buta programa kon nan nan ke train mas mas hopi pa dia ku awor aki pa komene. Yeah. Anto un tin lugar pa nan train. Ta un be pa un be pa siman nan ta nan pues nan tin un lugar pa train. Anto mirando ku kampionato a kaba foi november aña pasá e hungadornan ta den running. No, tampoco, wak komene. Sí, Anto sí. anto no tin no tin bai puse ko pa nan por haña vèlt pa nan train ariba paso kampionato bai kuminsá te despues de weganan ei. Ya, ami a komprendé di Luti kampionato bai kuminsá te sèptèmber. Wak wak komprendé ta leu. Ta Awor, leu awor ainda. Max, ah, bo ta haña ku nos te paso e wegas ta ta bai tuma lugá den oranan djatardi, den solo. Bo ta haña ku nos selekshon tin ku train Den dia? Sigur sigur. Ku no bai un den solo no mester kuminsá train den solo. Sí. No train anochi. Pero e rei, e rei, e tra, e doño trabou nan mester por kooperá ku e hungadornan pa nan por tin maske ta dos ora òf dos ora liber asina pa nan por asistí na training pa nan por train den solo di dia kla pa nan por kustumá ku e klima. Sigur sigur FB FB tin ku hunsa saka karta pa pa pidi libre pa e hungadornan ayina pa nan por train boy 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 solo wak un manera. Maske ta dos dos ora pa dia. Sigur sigur ta manera ku ta bisa Renny. Ya, paso Awel bon to. e selekshon mester train si, anto train hopi paso futbol ta para hopi rato kabe hungadornan ta fo'i Foi training anto ama mira un par di hungadó barika masha rondó mei. Pues a come so nan come ham ketu bai. Ham ham ku sel eh come nan come ketu bai. Ya. No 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 ta papia di awe tun come. Sí, sí. Bo a comprende? Awel bon to. Ok, danki pa yama Max. Sí. Asina ei, Max a drenta mesora den programa pa asina trece un preocupacion cu nos a comprende cu tin rondó di seleccion di Boneiru. Nos tambe a ricibi algun informacion cu e seleccion no tin un tereno, e tin cu warda of por haña oportunidad pa haña tereno fia pa e por train. Nos a comprende djaweps aki nan ta train, anto cual na un tiki dificil pa nan nos a kere e seleccion mester por train mas tanto bia y mi ta kere mester por facilita nos seleccion pa train. Nos tin yamada na liña? Nos yamada, yamada por ta den aire. Randy. Te, te. Un, un feliz siman. Aha. Tanto pa bo como pa e, e Feliciano da Silva portugues. Danki, Shoibi. Randy, Sí. siman pasá, no? Anto hunde pabien pa Randy a yega, a keda? Oh, oh, sorry, mi no sabi no. Ah, ta, ta, ta tanto grita como a grita un rato No, pasá, ta ta ora conto. ki me yega Hunde radio. orea na ita, Shon Ibi? Sí, sí, ta ora me yega radio, Ah. anto me habri radio, mi no Ok, sa. hip, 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 Randy, hurra, si dal un ku grito. basi, Dal un grito, si ku hip, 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 basi, hurra. aña. Sí. Masha, masha fa Danki, bien. danki, Ibi. Dios bendiciona bo pa bo biba. No, no, laga nos pone, mi, mi sa bo mester tin cuarenta y pico pa cincuenta dai, no? 52 nos hace we. Wel, ke mi ke pa bo hacié dobbel. Aha, shen kuater. Exactamente. Bon. Pa bo por keda yuda nos ahí na radio. E, e, mi ke mena, shen kuater I ainda. Nami se tambe- yuda mi si, Ibi. Esai sí ta berdad, homo. Pero bo mester papia, no? Ja. Bo boca ta hopi cerá. Ah. Ba, Ibi, konta nos ki tin we. Eh, sí, tende, ba, ba yama pasobra e presidente Luti Valentin tabata na radio. Bo sa a duel mi hopi ku mi no por ta, mi no por a yama. Sí. Pero un kos sí ku a duel mi, Randy, ku aki na Boneiru tin poko Hudas. Sí? Sí, tin poko Hudas ku a lanta un falso di testimonio. Ah. Bo komende? Tocante di e pagamento di 9000, 5000, hasta tambe nan tin mi grabá. I ta bèrdat kaminda mi ta punta Palacio kuantu sèn e ta kobra pasobra mi mester un delantero pa hinka gol pa mi. Pa yuda so pasobra tin gainan ku nan por ta pero pa mi hasi ekipo un tiki mas fuerte. Anto kiko ta pasa ami a ofresé puntr'é kuantu e ta kobra mi pero el a bisa ku ta pa amor e ta hasiel. Ami a keda te einan pero kiko a pasa si ku nan a traishoná Frensa Yanga. Dikon? Nan a traiciona Frenso Yanga pa motibu ku el a papia ku Max, ku a kaba papia wor ei. El a papia ku Max ku a kita ocho hungador for di Atletico Teraguara bai kuné pa e lanta Flamingo. Ja. Ba comprende? Anto kiko ta pasa? Nan a nan lantu falso di testimonio. Pero Gunter tambe bai ku nan. Ta korekto. Ah. Ta bèrdat. Anto pone Frans Frans Yanga a pone dobla bini bin rektifiká. Che. Ta Pero korekto Ibi, si si òf no? el a bin rectifica riba un locual cu a wordo papia di pagamento di hungador. Pero mi ta kere e, e, esey ta pa ser stacion el a pasa ke men di, di parti di Luti tambe, Luti a bisa cu no tin nada na malu cu un ekipo ta cera un contract cu un hungador y paga nan. Esey no ta responsabilidad di FFB. Ta responsabilidad di cada ekipo con e ta atende cu su hungadornan. Y mi ta kere esey no mester lag'e para un banda numa, paso de ke bin pidi su disculpa y mi ta kere tur cos ta cla Ivy. Correcto, pero no ta pero tin e Judasnan, e sitinnan cu ta cana cu dos pia, cu ta buta mira nan. Anto no tin nan invisibel. Ja. Ba como demi no? Ibi, nos tin un problema cu seleccion, parce nos a comprende, no tin tereno pa nan train, pa nan prepara pa nan wega di dia 28 di maart aki na Boneiru. Bo sa Bo tende kico algo? laga mi E kos aki ta un kos hopi mi tambe a tende kos e papia riba kaya. Un kos ku mi ke bisa bo no, ta e tipo di kosnan aki no ta bon. Ata nos tin un stadion aki na playa. Pakiko no ta laga nan tren riba e stadion? Ami ta haña ku ta un kapricho. Tin sierto hende ta train riba ta e stadion. Dikon e selekshon si no? Randy, papia. Mi no spera ku bo tin miedu di papia. Ta nos ta papia kaba aki, Ibi. Sí, pero mester papia mas tantu. Awel, bon. No, pero mi ta bai pasa un par di notisia di deporte, anto nos ta sigui papia. Ata un kos sí ku mi ka ta hasi. Esnan no, e hudasnan no. Stop di abusá di hende drechi. Awel, bon. Pasobra nan ke hiba prensa dilanti korte. Ah, ok. Baron mende, mi ta pidi nan stop Pero di ainda abusá. pasa mas, no? Ainda pasa mas, no? So Frans a pidi desculpa. Awel, bon to. Dice. Masha bon. Ok. Randy, danki. Bon. Baron mende. Sí, sí. Ayo. Bon, esei ta Ibi semper. Un di nos oyentesnan di tur dia den e programa aki e ta trempan nos a komprendé ku e ta sintá dilanti radio pa e skucha deporte di 94.7. Anto ta e sa bon bon ki ora e tin ku yama, anto e sa ki ora e no tin ku yama tambe. Pasobra nos ta tin Luti Balentin den nos studio, nos a verwagt ku lo ta tin pregunta, pero e dia ei nèt e dia ei e chèns di yama. Nos tin mas yamada, nos skucha yamada aki, despues nos ta bai over pa nos notisia di deporte. Cosa bon si, ma debe sa pa e di training ku kola ei no. E selekshon por a mester bon riba djasabra tardi i djadumingu ainda. Sí, dos dia di training pa siman bo ta haya ta suficiente pa e seleccion? No, pero e cuenta nan ta bini den solo pa nan sa cu nan yega mas leu nan train duro. Bo tin train extra tur dia. Pero, sí, pero bo ta haya ta dja sábado cu djadumingu ta dos dia di training ta bon pa seleccion train? Nan di nan tin bata djadumingu cu djasabado den solo train cu tin nan djasabra. Anto train djadumingu ainda bo con nan worde no train. Sí, pero e ta suficiente? Dos dia training pa siman ta suficiente pa bai hunga dia 28? Mentando cu nan no ta cla ainda cu tereno pa nan cos. Nan di cuminsa haci algo toch. Ja. Ok. Bo hoor? Sí. Cuminsa haci algo toch. Bon. So djadumingu a ta sin solo, djadumingu mainta sin solo. So den solo bo tin benga toch. Sí. Bo hone, haci algo. Ok. Danki pa e yamada. Sí, bon. E seleccion ta train, pero nan no ta train regularmente. Um, na train siman pasá, si mi no ta era djaweps, ma lora ma mira nan train. Nan próximo training ta djaweps awor. Mi no sa na kua tereno, mi tin bai check esei, ta na kua tereno nan ta bai train. Pero, Mi kier men, nos ta bai hungando, nos ta bai drecha stadion di Rincon pa nos por haña un partido di futbòl internashonal di nos selekshon na Boneiru. Kampionato a kaba for di novèmber. E hungadornan aki ta for di running pasobra nan no tin un kampionato ta drei pa nan ta den running i e ta nifiká pa nan tin ku pa nan bai enfrentá un ekipo awor aki, un selekshon. Ku internashonal den luna di mart ta nifiká ku bo trainingnan mester ta intensivo i mas mas tantu dia pa siman. Ami ta pro pa nan train den solo tambe, parti di nan trainingnan nan train den solo i tambe si nan por train mas tantu dia pa siman. I mi ta kere ku mester tin tereno den tur e terenonan ku tin yerba na Boneiru, Yerba, mi ta maki bis'é ku ta na nòmber di James Pablo Kroon e mester por regla pa un selekshon di nos pais mester train. Anto e timnan mester por koperá. Kampionato ta pará na e momentunan aki. Tin programá pa kampionato hunga te luna kuminsá luna di sèptèmber. Ke men di nos mester duna oportunidat pa nos selekshon por train mas tantu ku ta posibel segun e plan ku nan e kuerpo tékniko a traha pa nan train. Aki nan mi ta in de bond ku ta maneha e terenonan di gobièrnu, e terenonan di bala, ta mester kai aden pa regla pa e selekshon por tin mas tantu dia pa nan train pa siman i tambe mi ta kere di parti di doñonan di trabou Komersiantenan, awor aki ta nèt un bon momento pa nos duna espasio, dos ora di training durante oranan di trabou pa e hungador ku ta forma parti di selekshon a lo ménos por bai train pa asina e yega na e nivel pa e por hunga e dos weganan ke tin ku hunga den luna di mart. No esei so. Boneiru e parti mas importante ku tin den e asuntu di Nation League aki ta pasobra Boneiru mester di un empate el a pasa over pa e siguiente grupo ku ta e parti di pool nan lo bisa pool B den e parti ei ku ta nifiká ku den futuro den Nation League e bai hunga den pool C. Pero di otro un banda, Boneiru a ora ke sali number uno den su grupo, di grupo C awor aki, p'e bai grupo B, si e sali number uno, Boneiru tin ku bai hunga ku ekiponan kaminda dos wega sigur e tin ku hunga i kual si e gana sali bon for di e dos weganan aki, Boneiru ta bai partisipá den Kopa Oro. Ke men esei ta e momento ku nos tin ku focus mas tantu awor aki pa nan por logra yega Kopa Oro. Kopa Oro bo ta habri porta grandi pa Boneiru, pa rònt mundu sa ku tin un isla di apenas 20.000 hende ku un kantidat di hungador di mas o ménos ta kuantu no hungador di bala tin ku si bo kue for di hubenil fe mucha for dje unan bai kaba te na veterano 50, 60 plus. Bo tin un kantidat importá di 5000 hende, 6000 hende ku ta praktiká futbòl na Boneiru, asta futbòl di dama. Ke men di shownan, ban mustra di nos parti, komersiante, doñonan di trabou, in de bond, diputado, FFB tambe, ekiponan di bala, ban duna espasio pa nos ekipo, nos selekshon nashonal por hasi e trainingnan necesario cu nan mester y mañan si nan logra bon, si nan no logra tambe pero a lo menos nan a haci esfuerzo traha duro pa nan yega Copa di Oro. Esey ta importante awor aki pasobra e dos weganan cu Boneiru falta pa hunga den Nation League aki ta un punto e mester. Anto si e gana dia 25 di mart of empatá dia 25 di mart, e ta kaba number uno den su grupo, esei ta outomátikamente e ta bai den e Liga B. E ta klasifiká pa bai hunga den Liga B den e próksimo Nation League. Pero di otro un banda, e dos weganan ta bai e ta haña oportunidat pa hunga dos wega mas di klasifikashon pa Kopa Oro. Anto esei tambe nos mester mir'é e parti ei komo algu grandi pa Boneiru si Boneiru logra yega Kopa Oro. Kopa Oro ta un di e kopanan den di Concacaf di ku rònt mundu, tantu na Europa komo na tur otro parti di mundu, ekiponan grandi ta focus pa mira e selekshonnan ku ta partisipá den Kopa di Oro ku tambe ta tuma lugá e aña aki. Dos wega Boneiru tin ku gana. Dos, anto e por ta den Copa di Oro. Anto, kisas e ta mustra difícil pasobra e ta bai enfrentá por ta selekshonnan di un tiki mas nivel ku nos, pero nos ta mester mira ku nos ta sòldá pa traha duru, nos ta sòldá i nos ta bringa te final pa nos yega Copa Oro. Anto, nos di Boneiru, fanátikonan, komersiantenan, doñonan di trabou, ekiponan di futbòl, In de bon, diputado, gobierno, tur tin cu hinca nan man, nan schouder bou di esaki pa nos wak cu nos por logra yega Copa di Oro. Asina ta loke ami ke trece riba e parti aki, locual cu nos a comprende, nos a tende di hendenan hopi yega na seleccion cu a trece dilanti con dificil ta pa nan haya tereno pa nan train y sigur y ehecuta e plan cu nan tin pa cu seleccion di Boneiru prome cu nan participa of competi dia 25 di maart cu 28 di maart cu ta aki na Boneiru e wega ta bay tuma luga y caminda tin henter un Evento Sport Week nan a yam'ele, den e kaso aki Indebon a yam'ele pa e dia ei. Bo tin stadion drechá pa risibí weganan internashonal, ke men nos mes selekshon tambe mester ta bon prepará na un nivel bon prepará tambe pa e hunga den e stadion ku nan ta drecha pa e weganan internashonal. Nos tin yamada na liña, yamada bo ta den aire. E, m'a bolbe yama atrobe, m'a pek di djasawe djadumingu. Mas ten ku selekshon kaminda seis or di mainta tur hungadó ta tin ku bai train. Tur mainta seis or. Tres ora. Anto tur e komersiantenan tabata koperá. Esei nan tin ku traha riba dje awor. Wèl, esei ta e punto ku nos a trese dilanti tambe, ku doñonan di trabou koperá ku e hungadornan ku ta forma parti di selekshon, duna nan Por ta via di e eskema di FFB di training di e coachnan ka duna. Kemen ku ta nuebe bor ta bai tra, seis or mainta nan riba tereno, nuebe bor ora ke yega mitad dies mei nan di mai rabia kuné. Ya, ok. Esei, esei nos ta, nos tambe ta para, nos doño trabounan, komersiantenan, ku ta kaminda e selekshon, e hungadornan ta tra, por kooperá ku e parti ei pa nan por. Esei sol mainta ne a bon tambe. Ya bo trae be kondishon bai barikanan ku ta di a krese. Sí, sí. Bon, ne? Korekto. Esei kondishon, hopi kondishon dje train futbòl un rat. Ok. Danki pa yamada. Bon, bo sa ta ke, no? No, bisa nos. Yanchi. Yanchi? Ah, sí. Tur kos bon, Yanchi. Ah, bo ta gran futbolista, oh. Ja, ja moli som. Tur kos bon. Sí, asina nos a papia ku ja moli sa trese su punto dilanti asina, berdad? Uh, nos seleccion ta bai hunga den solo, nan tin ku haña espacio pa nan train den solo. No bai pensa riba djasabu ku djadumingu so. Mas nan train den e solo, kustumá ku e solo, mas mihó prestashon nan lo bai duna dia. Nos tin otro yamada na liña. Yamada bo ta den aire! Randy, pabien, hopi hopi aña Danki, di danki, bida Alipio. i salú. Ah, Randy, Sí. mi a komprendé ku hende bo na traha un skema pa selekshon tren. Mhm. Anto straño ku mi a tende ku nan no tin tereno pa tren. Mi a komprendé ku nan ta ke mas dia pa nan tren. Ah, asina si Sí. por ta, mas dia. Anto, mas dia, anto ta dependé ken por kooperá ku nan pa training. Esei ta informashon ku nos a haña hopi, di hendenan hopi aserka di e selekshon. Ok, ami Frank me yama presidente. Dor ku mi terse kobe terse sigur. Mi ta tira un kos den laira ku mi no tin sigur dje. Pero Alipia bo ta haña ku e selekshon tin ku train mas tantu anto den solo tambe mirando ke wega ta bai den solo? Den solo por mi instante mi ta eens kuné pero ku nan tin train mas dia òf kuant dia esei keda na e entrenadornan. Pasobra si bo bai train hopi tambe bo por overtrain tambe. Ma ta e entrenadornan a keda pa nan responsabilidad. La bisa segun mi a comprende awor aki ke di luti ku e no bo na traha un skema kaminda nan e seleccion haña tres dia. Awor si mester bin mas dia Esei a para di e entrenadornan. Nos kos pafó aki un por bisa wèl, laga nan train train mas mas tantu òf dos bes pa dia bla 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 bla, pero un kos si mi tin sigur ku nan por kuminsá train den solo tambe. Ya. Ato bo ta ato e komersiante òf doño di trabou tambe por koperá? Esei ta 100%, ami kere a yega e momento, a yega e momento kaminda di parti gobierno of kaminda e nuebe miembronan di Eilandraad ku pueblo a skohe, mi a kere yega e momento ku nan mester bin ku un deseo, un moshon, moshon ta un deseo, kaminda na momento ora ku tin selekshon a bai afó di Boneiru ke men organisasi no un selekshon parontin kaminda ku nan mester haña dianan liber pa entrenamentu i sta na ora di trabou ku nan por haña liber i nan mester wòrdu pagá pa e oranan ku nan ta afó. Esei ta úniko sistema mi ta haña ku kaminda e komersiantenan por koperá i kaminda gobièrnu mester bini ku un sistema asina. Korekto. Pasobra mi ta kòrda promé bia ku Venta a yega bai weganan di Concacaf na Surinam i kaminda ku promé bia den historia ku un konka weganan di Concacaf wòrdu tendé na Boneiru. Kaminda den e reunionnan di Eilandraad, miembronan di Eilandraad ta bin ku moshon, kaminda a urgi gobièrnu pa bin ku bintisinku pasashi pa bai pa bai Surinam pa un ekipo ku ta representá Boneiru dignamente. I Juventus a haña bintisinku pasashi por nada e tempu ei. Awor mi ta kere ku yega e momento ku mester bin un lei asina aki, ya asina aki ku nos tin sigur ku e selekshon òf Boneiru lo wòrdu bon representá, spesialmente di esnan ku ta traha i esnan ku ta traha wara tambe. Ya. Úniko sistema. Bon? Ok. Ok, danki. Bon. Ya, nos ta purba, nos komand'é ku Mauricio Tobon ta tumando kontakto ku nos. Si e por yama den studio lo ta mas mihó pa nos por kisas bai den aire. Nos ta kere ku Mauricio Tobon lo ta yamando nos aktualmente. Nos ta bai skucha di e DT mes kion e situashon lo ta. Yamada bo ta den aire. No, Randy, kòrtiku. Mi kere yama Meneer Gulu masha Fabien pa e deklarashon ku el a duna na gobièrnu di Boneiru si ku tempu di Juventus tabata por awor aki ku ta selekshon di Boneiru kuantu mas Gobierno por yuda e seleccion aki y tambe e negoshantenan cu nan por yuda pa coopera pa duna e hungadornan libertad pa nan bay representa Boneiru. Anto un cos tambe mi kier a trece dilanti. Dikon tres treinen so ta pa siman? E ta poko. Ami si ta bisa ku e ta poko. Pasobra ora ku bo tin ku bai representá un isla, bo mester train. Eigenlijk e hendenan aki mester ta drumí na un hotel. Kuminda pa nan kome na ora i tambe kuida bon pa nan konsentrá riba e futbòl. Renny òf kualke fanátiko si ku mi ta robes boso nan yama i bisa. Nos ta bai purba haña kontakto ku Mauricio. Mauricio ta bai yama. Nos ta ban skucha di Mauricio Tobon mes ora ki e yama aki. No nos un chèns pa nos papia ku Mauricio p'e haña chèns p'e yama p'e drenta. Asina, danki Ibi. Na linea pero lo nos wak kwartiku, pasobra nos ta wardando yamada bo ta den aire? Yamada bo ta den aire? No? Nos ta pidi wak duna espasio pa Mauricio por tuma kontakto ku nos. Si? Nos tin yamada? Yamada bo ta den aire? Hello? No, nos no tin yamada. Nos ta warda. Maurice, Mauricio, tuma un che, tuma e oportunidad pa bo yama. Asina bo splica ma nos mas o menos con kico ta pasando en realmente cu e asunto di seleccion, cu trainingnan di seleccion. Mientras nos ta purba, um, yama nos na 717 8273, Maurice. Mauricio Tobon. Yama nos na e number ahí. Sí, la nos wak nos tin Mauricio. Bon tarde, yama na bota de aire. Bon tarde, Danny. Sí. Bon tarde, Feliciano. Como vai? Sí. Dal bai kortico paso nos ta purba na ya contacto con Mauricio. Ok, ok, ok. Mi ta, mi ta haña hopi bon ku e por drenta den kontakto ku boso, bèrdat. Sí. Tende, e asuntu di training ei na momento ku bo ke bunga un nivel, pasobra mi ta tende bo ta bisa kuenta di e nivel di e ekiponan ku bo ta topa ta mas altu. Na momento ku bo ke un e nivel ei, bo mester train e nivel ei. Bo mester hasi hopi kos na e nivel ei. Por ehemplo, mi ta tende hopi hende train hopi, kore hopi. No ta kore hopi so ta trainen. No ta hunga bala tur dia ta trainen. Tin hopi otro trainennan. Por ehemplo kracht training. E koe mester tin un specialista pa buta e muchanan train nan kracht riba e spiernan ku nan mester. Mester tin un dietista pa bisa nan tende ki e temporada aki bo tin ku kome tal i tal. No bai kome chines hopi vet kiko kiko kome. Bo tin ku kome segun ku ku bo ta haña sufisiente forsa den bo spiranan i bo bo sirkulashon di sanger mes ta bon. Tur e kosnan ei, e ora ei pas bo por subi bo nivel tantu di futbòl i físika. Bo ta komprendé? Ta p'esei hopi biaha nos ta bisa no, dus bo tin ku train tur dia. Manera fe ora aki nos mester kuminsá train. Fe djaluna ta dependé. Un tin mester train pisá tur dia. Dos biaha den siman bo a skohe pisá, sobra e dianan Bo tin pasen, bo tin aanname, bo tin diferente pida pida kos ku bo mester hasi segun futbòl. Voorzet, koppen, bo ta komprendé tur eseinan. Táktika di wega. Anto djasaba sosegá, djadumingu bo ta forma un bo ta ta p'esei nan mester traha un plan pa hasié. Djadumingu bo ta forma ku solo bo ta forma ke sobrá hungadónan na Boneiru ki e miñónan traha un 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 di dos selekshon trobe laga hunga kontra e selekshon anto ei bo ta bo ta bo ta bo ta bo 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 táktika bo plan etsetera wak kon e ta funshoná di lokual ku bo a train di djaluna te djabièrnè. E kos ei mester pasa, sino bo no ta yega nunka nunka di bo bida. Bo ta komprendé? Dus e e e e atletinan mester bira mas, komo se bisa, mas bon den tur kos, mental, físikamente, kome bon, drumi bon, no bai bebe whisky, koko, konai. Bo ta komprendé? Eseinan ta daña, e ta daña bo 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 fisica te bo cue awa paso cada be cu bo bebe bo ta keda 48 ora lecciona mentalmente esey hopi hende sa pero ta cosnan cu cientificonan a buta riba papel dus ami ta kere. Ku bo ke yega e nivel ei, bo mester kuminsá traha. E mindsetting di e hungadónan mester kambia kompleto. Ni ku e train tres biaha pa siman. Anto pafó nan a train ocho dia pa siman. Ke men di buta nan ta buta riba train. Bo ta komprendé? Planning, train, tal dia kracht training ku un spesialista. Tal dia nos ta bai un lokal duna duna e e e di e dietista duna kiko tin ku kome, kon tin ku kome. Bo ta komprendé? Dus asina e no mester bai ku nos ke bai mas mas dilanti. Dus ainda mi ta keda, mi ta spera ku ne ta sufisiente. Tobon, Tobon, bo ta den aire. Eh, allo, bon tardi, Reni, bon tardi, Feliciano. Bon tardi. Tur cosa bon? Bon. Nos a comprende cu tin un situacion cu seleccion pa trainemento, tereno, cu esakinan? Reni, eh, pa colmo awe, despues bas ya m'atende programa, m'atende cu bo bin cu e parti di FL, eh, cu seleccion tin problema cu ne. Ta lo siguiente, eh, si, eh, Indebon a wordo tra un rooster, camin cu nos a haña rooster di e dianan cu seleccion por train. Anto ta lo siguiente, seleccion a haña vel djaweps cu djasabra. E, e problema camin ke ta sinti un tiki ta cu nos ta bisa cu nos a haña e horarionan, laga nos bisa den e caso aki mucho trempan. Nan a bisa sinku or o seis or, anto e ta birando un tiki moeilijk pa nan yega mirando ku e hungadónan tur tin nan trabou. Anto ora e hungadónan tin nan trabou, ai nan a tende Reni bisa ku e komersiantenan ku tur kos, mi ta kere ku esei ta algu ku nos tin ku lo bai yega na dado momento na e parti ei, pero pa e momento aki ora e hungadó. Abu coach mi no por yega train paso mi tin cu traha si mi no ta traha mi no ta cobra. Yes. Cu comprende hungador na cierto momento. Nos tin un plan di trabou caba di seis pa ocho siman traha. E plan t'ey. E plan t'ey pa nos train por ta tres pa cuater bia pa siman. Den e tres pa cuater siman ey souiso tin laga nos bisa un djasabra of un djadumingu cu ta dianan cu nos ta pensa cu tin mayoria di hungador cu ta traha den siman ey, nos tin trainingnan planea mes pa cuater djatardi. Esey lo no ta un problema. Nos a pensa tur eseynan pero nos tin e riba nos plan. Pero e problema ta sinta awoki Renny cu e velnan ta mucho trempan anto e hungadornan tin cu traha. Anto esei no ta un secreto, nos no ta profesioneel, e hungadornan tin cu traha pa nan por come. Anto e ta bira un tiki moeilijk pa nos. Anto ainanan, ami personalmente mi ta kere cu lo por tin tiki cu cu nos paso dianan tabata tin final di campeonato aña pasa cu nan a drenta caya cuater, tur e hungador cu seleccion. Anto ki seleccion a haci? A los tur hungadó pa nan por a train ku nan team pa nan por a prepará pa duna un bon futbòl pa nan por a yega un final, dos team por a logra final. Nos a los ku e hungadónan pa nan bai partisipá ku nan teamnan, pero awoki mi ta kere ku ta un momento ku e teamnan ku no ta den reunion awoki paso tin no tin campeonato mi ta kere ke teamnan tambe por coopera un bia ku seleccion. Laga nos bisa awoki mi sa ku hopi hende tin miedo di perde hungador di hasi kiko nan ta tene hungadornan ku training ku kua pero den momentonan aki ta Boneiru nos tin ku wak ken tin e parti mas importante den e momentonan aki ta seleccion. Seleccion a keda un luna y mei pa nos bai participa na dos wega masha importante mes. Awo e cooperacion cu nos a pidi ta cu si e teamnan por cambia e horario di vel cu nos por haya un un horario un tiki mas lat. Bo comprende Renny? Nos nos no ta pidi cu e teamnan no por train, pero si e teamnan por yuda nos cu e horarionan un tiki mas lat. Por ta e teamnan por train un tiki mas trempan, mi sa cu e teamnan tambe nan hungador ta traha cu tur eseinan, e ta comprendibel, pero den e momentonan aki Seleccion mester tin un privilegio paso nos a bay representa Boneiru den dos wega hopi importante. Correcto. Anto esey ta locual cu por ta el a yega na bu na bu oreanan. Eigenlijk mi no tabata te ke papia pero mi a mira cu. e interes t'ei, anto m'a disidí tòg di yama pa trese esaki dilanti. Ke men e planning di trabou t'ei, e plan di trabou t'ei, laga nos bisa un dos, tres siman pasá kla kaba. Nos tin seis siman pa prepará, seis, ocho siman pa train, pero e horario nos nos ke un tiki fasilidat den dje. Un pregunta, di parti di FFB, bo sa aserká FFB ku kisas via di un karta ofisial bai na e doñonan di trabou di e hungadornan ku ta den selekshon pa wak kiko por hasi tòg ku e train. Pasobra ami ta di akuerdo ku e selekshon mester por train mas tantu den solo mirando ku e wega ta bai tuma lugá den solo. Ki bo opinion riba Reni, esaki? lo siguiente, for di november ku m'a sinta lastu bia, no, m'a sinta ku ku FB den januari aki tambe, pero na november nos a yega ku nos a sinta na mesa ku nos a bisa ku e kartanan di di pa trabounan ku tur mester sali e e biaha aki mas trempan dor di training ku tur kos ku tur eseinan anto nan ta trahando riba e kartanan ei pa asina tambe e doño di trabou ora yega mart tambe e por tin un espasio ku e trahadó no ta yega ke karta trabou maña mi tin ku biaha of maña mi tin ku hunga ku seleshon ku tur eseinan. Nos tin tur kos planeá, nos a pasa tur kos, nos a bisa FB pa kuminsá traha riba e kartanan pa asina e hungadónan por e fasilidat mi no mi no sa si e lo t'ei pa e hungadónan por yega na training, es wega de na mar ku tur eseinan, pero mi a pidi FB si ku si por a saka e karta pa e hungadónan por haña pa nan por hasi algu ku trabounan. Kemey nos a buska un solushon di tur manera, esei ta importante paso kòrda ami semper ta bisa e seleshon ta ami, seleshon ta tur bon, e seleshon ta e hungadónan, seleshon ta nos tur. Anto na dado momento E ta zona un tiki maos, pero ora nos ta gosa, nos ta gana, tur cos a contento. Pero ora un cos bay robes, ñu hende ta mira e partinan aki, anto nan ta bisa, no, e coachnan ta sirbi, un gadonan ta sirbi, kico, kio, cua. Pero nos mester un yudansa di tur tur banda, ke men ta un luna y mei falta, anto si nos tur ta uni, prensa, FB, comerciantenan, cuerpo tecnico, Boneiru completo ta uni pa un luna y mei cu nos falta pa haci historia, e lo ta algo grandi. Ke men nos no ta pidiendo masha, ya, si tin dos, tres bia pa siman mes, ta esey nos tin cu adapta, pero e horarionan si nos ke cu e e horario lo bira un tiki mas flexibel pa e hungadornan, paso esey ta e parti mas importante, paso tanto bal mi forma un training cuatro or djatardi, Mi tin 30 hungadó wordu yamá, anto mi ta haña mi ku 10 hungadó ke men e taiba su Ah, Ok. Bon, to bon. Ta spera ku nos lo por yega na e parti aki, ku un solushon na e parti aki. Ya tur kos por kana bon pa yega luna di mart. I nos ta bai yama bo pa bo bin den nos programa mes pa nos hiba un kòmbersashon amplio kon abo komo kuerpo tin na kabes e kuerpo tékniko pa splika kon E trainingnan ta bayendo y kico ta expectivanan cu bo tin? Danki. Danki Renny, bo sa caba semper nos stay, corda semper mi ta bole bisa seleccion ta di pueblo, pueblo mester na altura kico pasando cu seleccion, ki dia ta train, ki dia ta tur cos, anto tambe mi ke bisa teamnan cu na dado momento den e plan di training cu nos tin di seis pa shete siman ey, Den e plan ei tambe e teamnan ta wordo favorece paso lo bay tin hopi wega di di fogeo, ante wega di fogeo mes nos por gana cu nos teamnan di Boneiru mes paso nos no tin oportunidad di bay afo o busca teamnan djafo pero ke men un bia pa siman nos por bisa un Vitesse, un Vespo, un Real Rincon, un Uruguay tene ki e siman aki nos a bay dal un wega contra bo team anto e ori nos un ta yuda otro pero nos tin cu yega na e parti ei. Ok, ta bon, danki. Nos ta tuma contacto cu bo despues. Bon, Reni. Bon, danki. Bon. Esei tabata to bon, interesante. Mi tabata sa cu ora cu e punto aki bin den aire, e ta bira un to un topico cu tur hende ta envolvi nan mes mesora den dje. Nos yega na final di nos programa, nos no a pasa nos noticianan cu nos a tin programa di deporte, pero mañan nos ta back, nos ta purba trece e noticianan pa bosa. Y awor que nos ta Hurra! Nos ta si bochinche un rato. Bos di Boneiru, 94.7. Carniceria Latino, pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu, ta Carniceria Latino. Tur e carninan cu bo ta haya cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña ku nan ribsnan dushi dushi, liber di vèt, liber di hormona. Pasa buska tur bo kosnan na Carniceria Latino. Rèkinan ta bon surtí. Bala bala na Carniceria Latino serka Ibi. New World Supermarket Na New World Supermarket serka Long Cheng Cheng Seng e chines sin sèn. Antriol pariba, antriol pabou, den stashi, trai montaya, tur ta kumpra serka Long, pasobra Long ta bende bon barata. Long ta bende bo mesa, e ta bende kamara, porta di aluminium, e ta bende tegels tambe. I no lubida ku Long ta bende tur midí di tayer. Pasa serka Long i lo bo keda kontentu. Long ta warda bo na kaminda di bai Lagun. Long Cheng Cheng Seng e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubida ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá i no lubi i no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger i Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa, Napa, Napa Auto Parts. Special Security Service, Siguridat di bo kas, siguridat di bo servisio. Bon por lag'é den man di ken ku ta. Mi ta recomenda bo Special Security Service. Special Security Service y no lubida cu nan tin un controlekamer tambe cu nan ta inspecciona tur e camaranan cu tin diferente parti di Boneiru instala. T'esey ta Special Security Service. Cu Benito Dirks na cabes, nada por bay robes. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia Cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, boter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubida tambe cu tin zeta pa motor, tanki gasolin como di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di Bay. Valentina, Bay di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter! Kiter, nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kwiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Nos Trea, Oficina di number Nos Trea, Ingrid y Ruth. Bo mesa, Oficina di number Nos Trea mas cu claro. Nos Trea ora bo yega Boneiru bo no por keda sin dal of purba bo suerte na oficina di number Nos Trea. Bo mesa, nan tin dies kantoor di number rond Boneiru. Nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa. Tur esakinan Nos Trea, ruman. Bo kier gana number? Cumpra bo numbernan na Nos Trea. Nan ta warda bo! Mas cu claro! Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe, Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden, bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion, Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip. Yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas, Surinaamse eten, for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market, Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market! Bonaire Grill, Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki! Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop? Bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, cu e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike cu su garoshi, para trempan den oranan di atardi, cla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo! Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mesa. Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Ku tin kapsalon. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa hambe babo. Mister Zipper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper, bo a tende? Meyers Mathias BV, Schoonmaakbedrijf, di Orlando Meyer. Bo ta haña nan na 770 88 09. Kaya Tambú 10, Seabirds 5A. Bo mester di kasnan pa hür. Bo mester tambe di kantor pa wòrdu limpiá, dagopvang, kas, apartament. Pasa libremente na Meyers Mathea BV Schoonmaakbedrijf, serka Orlando Meyer. No lubidá di yama nan na 770 88 09. Meyers Mathias BV Schoonmaakbedrijf. Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel aya na kanto di a playa. Egon! Silfam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald t'ei pa sirbi bo. Ata bo chèns pa bo limpia bo kurá i deshasí di tur shushi ku Seilibon. Entrante djesdos di desèmber pa 31 di yanüari 2023, Seilibon ta ofresé bo e chèns pa hür un baki grandi pa preis rebahá. Hür un baki grandi di sinku kü pa setenta dòler pa dia òf un baki di djesdos kü pa shei binti dòler so so. Yama nos na telefòn shete djeshete 81 59 òf por manda nos un WhatsApp na 701 81 59 pa asina abo por reservá bo baki. Seilibon NV. Ban tene Boneiru limpi! Seilibon. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automático. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe, tur caminda. No tin no di cash, bo tin cu chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Mehita media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna 23 di januari. Un siman ta separa nos caminda cu barconan ta bay awa, barconan ta bay laman, nan ta bisa, ora cu partidonan politico entrega nan listanan cu nan ta bay participa den eleccion, e proximo eleccion dje sinku di mart, ora lo bira conoci tambe cerca nos tur aki. Kua partidonan lo partisipá definitivamente i nan lo publiká nan lista di kandidatonan ku lo kompañá nan den e kampaña pa elekshon. Awe nos a pidi pa bin serka nos un partido hóben ku a resien a lanta. No ta bai ainda Tur kandidato, nos no sa tur su kandidatonan, e tampoko kisas ainda no ta kla ku su lista, pero nos ta bay kombersá un rato kuné pasobra ta promé bia ke ta bay partisipá den dje. Nos intenshon ta ku asina e listanan subi mesa pa poko poko nos bay na introdusí tur. Mi promé ku nos lo yama ta e partidonan ku no ta den Eilandstraat na e momento aki, dus lo mi duna primisia den e E djaluna otro siman na e partido Un Union pa Pueblo, so di señor Aliano Emerenciano. Nos tin cu combersa ainda cu otro pa nos palabra esey. Pero esey lo bira e prome partido cu nos lo invita otro siman. Seca nos sinta awe Daisy Coffie, lider politico di M 21, compaña pa dos hendenan mas cu lo e introduci seca nos. Daisy, bon tardi, bon bini. Nochi bon tardi, bon tardi na tur ku ta skucha nos i sigui nos riba tur e diferente medianan sosial. Hopi danki pa e invitashon pa ta akinan awe presente den bo programa un biaha mas i danki tambe ku por a bini ku dos kompañero mas di mi, ku entre tanto bira manera mi famia, miembro di mi famia, ultimamente mi tin dos famia. Esaki ta ta miembronan di mi di dos famia ku awe tambe nan tambe por kompartí ku nos aki den. Usualmente semper ta mi so, pero awe bo tin tres di nos aki den. Hopi bon. Bo ta introducí nan of nos laga nan mes introducí nan mes? Mi ta kere nan suficientemente grandi ku nan por. Mi ta kere ku si. Hopi grandi. Dankjewel. Bandi bandi deze na ma robes ta sintá. Mijn naam is Norbert Tadema Damman en ja, ik ben kandidaat bij M21. Oké, ik kom dadelijk terug bij jou, Norbert. Norbert, toch? Norbert, Oké, dat is ma praat makkelijker. I dan mi man drechi ta sinta. Bon tardi nochi, mi nomber ta Nadine Emerenciana, supporting Daisy Coffee riba M 21. Dos. Hopi bunita. Laga mi kuminsá ku laga nos bisa, het is geen vreemde eend in de bijt, maar wel heel nieuw op Bonaire dat we dus nu zien een kandidaat van Europese oorsprong, Nederlands paspoort, dus dat, dat maakt niet uit, die zich toch met politiek openlijk gaat bemoeien. Hoe komt dat? Hoe dat komt? Nou ja, kijk, eh, ehm, ik woon hier officieel eh, meer dan 17 jaar. En ehm, ik ben een, een hondengek, om het zo maar te zeggen. ik ben toen de tijd naar eh, Bonaire gekomen omdat ik ook duikfanaat was. En dan kom je vanzelf op Bonaire terecht. Ehm, maar de hondjes waren ook een, een hele ja, groot ding voor mij. Ik ben ik heb altijd in de hondensport gezeten. En het viel me al heel snel op dat er heel veel honden op straat liepen. En ehm, eigenlijk ben ik toen in het begin al gaan navragen... Joh, hoe komen die beestjes allemaal op straat? Is er geen baasje? Et cetera, et cetera. En ehm, toen bleek eigenlijk dat er helemaal niets aan werd gedaan. Een paar vakanties die ik daarna kwam, werden, waren die honden allemaal weer doodgeschoten... en liepen er allemaal weer nieuwe honden. Ja, en dat vond ik toch vreselijk voor die beestjes... want die moeten toch een baasje hebben of opgevangen kunnen worden. En ehm, ja, 10 jaar geleden, of in 2016, eh, heb ik me er al mee bemoeid. Eh, met een aantal mensen hebben een werkgroep eh, was er opgericht door het Openbaar Lichaam. Daar zaten dierenartsen bij, er zat, de KPCN zat erbij. Er zat volgens mij ook Cas, Fundación, of nee, Cas Bonaireano zat erbij. Fundación Cas Bonaireano. Fundación Cas Bonaireano. En er zat eigenlijk iedereen bij. En, ehm, want we zouden wat aan het hondenprobleem gaan doen. En we hebben 2 jaar in vergadering gezeten. En na 2 jaar is de stekker uit het overleg getrokken. En eigenlijk eh, vanaf 2016 is er dus helemaal niets meer gebeurd. En we leven nu in 2023. Hè, dus dat is, dat is meer dan droevig, terwijl er een wetgeving is uit 1998. Eh, nu is er onlangs is er weer een, een, een werkgroep eh, opgericht. En ja, die ging dan weer onderzoeken of ze wel konden handhaven. Ik roep al vanaf 2016 dat men kan handhaven, want er is wetgeving. Het is een eilandsverordening, maar daar kan je op handhaven. En nu zijn ze er zelf achter gekomen dat het kan. Dus ja, het is anderhalve maand voor verkiezing. Dat vind ik een beetje vreemd natuurlijk. En, ehm, maar daarom ben ik me eigenlijk meer met, eh, met de politiek gaan bemoeien. En ik, ik ben in contact gekomen met Daisy. En, ehm, want ik, wil, ik wilde graag wat aan doen. Die, die, die beestjes die, die, die zitten maar op straat en die kunnen er niks aan doen. En iedereen geeft eh, de honden altijd eh, op hun kop. Maar ik zeg, het zijn niet de honden. Het zijn ook niet de baasjes. Het is de overheid. De overheid is laks in het handhaven. En dat is niet alleen met honden, dat is met meer dingen zo. Maar nogmaals, honden zijn mijn ding. En ik vind ze laks met het handhaven. Dat wil niet zeggen dat ze opeens iedereen op de bon moeten slingeren, om het zo maar te noemen. Maar je mag wel het volk beter informeren. Ik heb hier ook over gesproken met de heer Rijna. En die zegt, ja, iedereen behoort de wet te kennen. Formeel heeft hij daar natuurlijk gelijk in. Maar ik kan iedereen op straat overhoren, over alle wetten. Niemand kan mij alle wetten uit het hoofd vertellen. En zo is het ook met deze wet. Er komen op het ogenblik heel veel nieuwe Nederlanders bij, om het zo te zeggen. En die kijken naar de buurman. En als de buurman het hondje gewoon uit het hekje stuurt om een plasje en een poepje te doen, dan denkt die Nederlander van, joh, dat mag hier. Dus we zijn eigenlijk een soort Bonaire aan het creëren van alles kan en alles mag. Free for all. Ja, en dat is helemaal niet zo. Er is wetgeving. Ik kom terug op die wetgeving, zodat we dus ook de mensen kunnen... Voordat ik verder ga, 17 jaar op Bonaire. Ja. Kernvraag, waarom leer je Papiamento? Het is de taal van het volk. Un tiki. Ja? Ga je er door mee, er mee door? Ja, ik ga Zeker er als je in de niet- politiek ik ga er gaat. niet meer in zitten. Mijn vrouw is Spaans. En ja, dus ik spreek wel Spaans. Oké. En, ja, Je verstaat ook Papiamento? Ja, redelijk, redelijk, Ja, hè? redelijk. Maar je hebt het echt niet ingespannen nog voor? Nee, ja, dat Heel eerlijk, nog niet Het echt is een in. beetje een zwakte van mij, maar ik spreek Spaans. En met je Nederlands en met je Spaans en met je Engels kom je hier heel ver. En eigenlijk is alles op een hoop gegooid, dan is het bijna een beetje papiamento. Maar en er komen heel Dat is veel woorden ooit, allemaal dat terug. is ooit zo begonnen. Dat is echt niet meer zo. Bon. Nou, en waarom specifiek M21? Ik kom erop. Waarom je M21 hebt gekozen. Je zit 17 jaar hier. Je zal allicht een heleboel politici kennen. Ook politieke partijen met bepaalde ideologieën, ja of nee. Waarom M21? M21, omdat ja, ik heb gesproken met diverse, ook de huidige partijen die aan de macht zijn. Het duurt mij te lang. Het duurt me allemaal te lang. En ik vind, er moet nu een keer haast gemaakt worden, want die diertjes die kunnen niet langer wachten. We hebben het zelf meegemaakt nu we weer gingen flyer voor M21. De mensen worden gewoon aangevallen op straat door loslopende honden. Het is niet veilig meer. En ik kan me voorstellen, je ziet 's morgens vaak mensen gaan trimmen op hoofdwegen. En dat vind ik al bezwaarlijk, want ik moet als automobilist stoppen omdat iemand aan het hollen is. Maar aan één kant kan ik me het ook voorstellen, want in een wijk kan je niet behoorlijk lopen, want je wordt achterna gezeten door de honden. Ja, klopt. Dus we moeten alles een beetje goed aanpakken. Dan heeft iedereen een veilige plek. En dan kunnen we ook gewoon veilig in de wijk gaan trimmen of hollen of wat dan ook. En dan zijn de wegen ook veilig, want die mensen die lopen nog met hun rug naar het verkeer toe. Af en toe s'avonds ook, en je ziet ze bijna niet. En dan zijn ze nog verbaasd dat je vlak langs rijdt. En ja, ook die hondjes, ja, die, die, daar moet wat, daar moet gewoon wat aan gebeuren. Daar kom ik erop terug. Nadine, empresario, joven, di un famia cu si verdad tabata de famia den mundo politico, bo welo sigur, despues bo tio, cu tabata activo den politico, y bo tin famianan tambe cu semper tabata den politica. Ki a bisa Nadine pa drenta politica bo? Sí, Nochi, ta berdad loke Nochi ta bisa, mi ta bini di un famia conoci, di un eneshi, zeg maar, di nos Partido Democratico Boneriano. Y aparte di esey, mi tin, mi famia ta asina grandi cu mi tin hopi cu mi no ni conoce nan. Y tin hopi hende berdad involucra den politica. Dicon ami a scoge pa mi mes pa join Daisy ora el a puntra mi? Pasobra manera Norbert a bisa un tiki caba hoy, het duurt me een beetje te lang. Anto ami, un Boneriana, nace, biba akinan, a studia afo, mescos cu hopi hende. Pero biniendo bek na mi mes, mi ta haña cu falta asina tanto cos pa haci pa nos por tin un bida digno aki riba. Anto esey sin conta cachonnan, pasobra ami lo mira mas nos como hende, mi mes como persona, biniendo fo'i cunucu. Y por ta si mi ke biba den stad, bo tin ku pas bo mes an ke meni. Y mi tin yu, mi tin next generations ku ta creciendo, mi tin asina tantu. Kosnan ku mi ta zet mi mes in pa nan, pasobra mi ke mira nan logra. No ta pasobra mi ke tei tur kaminda, pero ta pasobra mi sa ku e potensial tei. Mi sa ku nos a hasi hopi riba Boneiru kaba, pero nos no a mantené nan. Anto mi ta kere ku nos mester ta mas mihó prepará aworakí dor di ta adelantá kiko nos te hasi, anto mantené e rumbo ei tambe. So hopi be nos ta wòrdu prometé hopi kos, Anto den realidat nan no ta wòrdu kumplí, anto esei ta hasi hopi mas daño na nos komo persona ku djis un promesa òf mi a yuda bo un ratu, anto despues ai bo mes lo sòru pa bo kuida bo mes. Nadine su vishon no ta bai primintí no e nada. Òf No. den sentido hasi loke mester hasi pero no primintí. Juist, nos tin ku hasi loke nos mester hasi, anto mi ta kere ku ya ora Daisy splika nos tin e programa ku nos partido tin. E ta mas ku duidelijk ku tin sierto kosnan ku Boneiru no por tolerá mas. Anto ami ta un hende ku mi gusta mi konan netjes. Por ta mi ta fafelu, pero ya, that's me. Mi ta di kunuku, pero mi no ta slòrdig, mi no ta porko, kosnan no ta bentá aki aya. Mi no por ku e style ei pa mi mes. So sorry. Ora mi kana, mi a kana e lastu dianan aki den bario, e doet pijn, di bèrdat. Kon deskuidá Pasobra mi ta bario mira nan. kon e bestianan ta pafó, ban kòrda kon e hendenan ta ora bo yega na sierto kasnan, mi ta mira, oh my God, ta na soño nos tur ta ta tur e añanan aki òf wat? Ya. Bon, dos kòrtiku mi ta bini bèk serka bo aki un ratu, Daisy. Sí, Nochi. Un reto bastante serio, di promé bo tabata den un organisashon, ta tin disputa, bo no por a keda den, bo a sali, bo a funshoná komo frakshon independiente. Pero bo a disidí aña pasá, si mi ta ekiboká na novèmber nan, ku bo ta bai kombertí e frakshon den un movimentu i awe ta bira un movimentu ku ta bai partisipá na un elekshon. E trayekto ei, difísil, fásil? No, e trayekto no ta difísil, pero e no ta fásil tampoko. E ta un trayekto ku ta eksigí hopi energia, hopi tempu, hopi input di hopi hende tambe pasobra mi so no no por a yega kaminda ku nos ta awe kinanan. I no ta aña pasá, ta for di dos aña pasá, òktober nos a lansa e movementu i aña pasá òktober nos a ofisialisá e movementu komo un un movementu ku ta bai partisipá na e elekshonnan di Konseho Insular binidero mart binidero aki. Mi tin ku bisa tur e hendenan ku ta tin rondó di nos a duna to the max di nan capacidad y nan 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 interes, nan tempo, nan energia pa por a cana yega caminda nos ta awor aki. E no ta facil riba un Boneiru chikito manera cu nos ta, cu tiki hende pa bo bini cu un un partido of den e caso aki un movimento nobo creando un eigenlijk un un alternativa pa e pueblo eyfo consistiendo di hendenan nobo. Pasobra si nos ke tin alternativa, nos no por bini ku hendenan ku ta tei kaba. Pasobra esei nan no ta alternativa mas. Lo hasi raport, e bo hasi raporto pa mi entonces. Lo mi por lo mi por a join. No, lo lo bo por a keda komo konsehero, duna nos un man, etcetera. Pero e e meta pa tin e hendenan pa bin ku un aire fresku, hendenan ku ku Tei pa Boneiru ku ta biba kinan, ku ta sinti e doló, ku ta kinanan ku ke yuda, ku tin e kapasidat i tambe e abilidat, anto mi ta bisa fo'i komienso ku e kurason ta bati n'e lugá korekto pa e isla di Boneiru i su poblashon i su siudadanonan. Tur boneriano pa ami ta hopi importante. Ken ta boneriano kinan? Pa ami i pa M 21, Boneriano ta tur hende ku ta bibá na Boneiru ku ta aportá na nos ekonomia di un forma òf otro, e por ta chikitu, e por ta mediano òf hopi, pero di un manera ku sèn ta keda lora rònt ku nos tur por tene nos kabes riba awa. Dus pa ami, tur hende ku ta biba akinan, Ku ta aportando den ekonomia, ton boneriano i tur ta importante pa nos di M 21. Paso t'esei t'e meta tambe pakiko nos a bin òf bin k'e desishon nos ta bai pa pa e reto la mi yam'é pisá aki pa nos ban wak si nos por trese e pa nos ban wak no nos ta desidido pa trese e kambionan nesesario di forma ku tur boneriano tur siudadano tur habitante aki na Boneiru por haña benefisionan i i tambe bienestar i prosperidat di e logronan ku ta sakando for di e desaroyo di e isla. Pasobra ta usando Boneiru pa desaroyá di tur manera, pero e logronan di desaroyo aki ta bai na un grupito hopi chikitu. Ku ta keda ku e bolo kompleto, nos no ta haña ni e kruimeltjesnan di bolo. Pero ta nos energia, ta nos forsa, ta nos inteligensia, ta nos kapasidat, ta nos intelektualidat tambe ta wòrdu usá akinan pa tur e logronan ei por tuma lugá. Komprendé. Dikon movementu i no partido? No. Movementu, nos a skohe movementu fo'i komienso, pasobra movementu si nos tradusié na hulandes ta volksbeweging. Anto ami ta kere firmemente ku nos mester duna volk, e pueblo, un bos. I si bo tin un movementu, tur hende por partisipá. Kòrá, bèrdè, blou, hel, püs, koló ke ta, Tur hende por a partisipá pa bin yuda nos den e periodo ku nos tabata komo un movementu, ku nos a launch komo movementu. Bin duna bo aporte. Nos a saka un un kon yam'el un atvertensi tambe pa pidi hendenan ku ke duna aporte pa yega serka pa nos por traha huntu na e e laga mi yam'é vishon pa ku Boneiru ku nos ke mira den futuro pa nos yunan i nan generashonnan. Mi ta spera ku nos por mira sikiera un pida nos aki den nan sintá, pero laga nos enfoká riba e muchanan ku nos tin anto ku nan yunan ku nan generashonnan. Komo un movementu e e e laga mi yam'é e barera pa kana yega serka ta hopi mas chikitu ku si bo yam'é fe komienso òf fe un un momentu ka pa pens'é yam'é partido. Paso partido mesora bo ta mane. No hockey. Si, bo a hinca bo mes un caminda y nan, anto hendenan ta pasa mira si nan ke drenta e hockey si of no. Como movimento nos a drenta pueblo abiertamente tur caminda cerca tur tur colo y simpatisantenan di tur e partidonan di cu nos tin existente caba na Boneiru. Y nos a haya hopi cooperacion di ideanan, di ayudo, di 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 ya como si di sosten como movimento. Anto bo ta mira e diferencia di e momento di aña pasa ora cu nos a oficialise cu movimento ta bay eleccion, anto mi ta kere esaki ta e parti cu nos nos pueblo ainda no tin e formacion manera e mester ta pa atende cu politica na un nivel manera e ta eigenlijk mester ta. Mesora bo mira cu hepa nan ta bay eleccion, ta kico lo bo tin? Mesora cuminsa puntra p'e color. E tin e color fe dia nos a launch. Nunka niun hende no a puntra p'e koló di e movementu. E momentu ku nos a hasi públiko ku e ta bai elekshon, mesora bo ta mira ku e hendenan di e e kustumber ku nan tin ta puntra ta den kua hòki nan tin ku bai hinkié. Bo ta mira tambe mesora a kuminsá bira e hendenan a kuminsá bira mas Epa, Tuma kiko nos ta distancia. para p'e? Sí. Ah, ken ku ken ta ei? Pakiko nos ta bai? Mi tin ku bisa nan aseptá nos hopi bon. Ah, mi aseptashon ta ta hopi mas grandi di loke ku mi a verwagt. Mi a mi mi ta tin mi ta un hende ku tin hopi fe i mi mente hopi positivo. Mi ta tin un un konfiansa ku M 21 ta bai wòrdu aseptá. Pero en de mate Kon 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 grandi gran? e e kon tama e tamaño mi no tabata sa e tamaño. Anto mi tin ku bisa ku awor aki sinta aki nana mi mes ta mi ta hopi proud di mi crew, di mi team. So nos ta yama nos mes team M 21 paso M 21 no ta Daisy i Daisy no ta M 21 e ta full e team tur e hendenan ku ta riba kada hende ku nan ekspertisio, kada hende ku nan kapasidat i abilidat i konosementu. Ta huntu nos ta yega pa forma e team M 21 pa nos por tin e e konosementunan tambe riba tur e areanan diferente ku nos tin ku atendé kuné pa Boneiru. Tur loke ku nos ke bai atendé kuné mester ta na bienestar di e hende. Asta e kachónan ku Norbert ta bai bringa p'e aki, asta nan mester ta okey pasobra e hendenan tambe ta okey. So bo mes ta tende kon e ta splika awor ei over di e problematika di kachónan, nos ta onveilig ei fo, ta no ta safe mas etcetera etcetera. Dus tin hopi kos ku nos ta zi over het hoofd, ku nos no ta mira mesora, pero ku ta kosnan ku di un forma òf otro si nos no aregla nan, si nos no korigi nan, si nos no bin ku reglanan vigente òf drecha reglanan ka bai fe òrdu bèk pa nos por pone nan bèk, implementá nan bèk, nos ta para bira un sosiedat no sivilisá. Anto mi ta kere ku ta esei t'e meta ku nos komo boneriano tin. Awor aki hopi biaha nos ta nos ta sinta mira kico tur no por, pero eshonan ban wak kico tur por. Y ban hinca hunto e e energia di nos tur hunto en bes di sinta. Krak otro af. En bes di kaba ku otro riba e lugá aki, ban hala bola pa nos por, di un forma òf otro, trese nos mes fe den e abismo ku nos ta ei komo e bonerianonan na Boneiru aki nana. Oké. Norbert, is jouw, jouw, jouw programma alleen gericht op de honden of dierenwelzijn in zijn algemeenheid? Waarom die vraag? Geïnspireerd, er is ook veel discussie geweest rondom de hele behandeling van onze ezels. Eh, de, de rest, de geiten die loslopen, maar men probeert ze dus toch wel een beetje te organiseren, dat, eh, omdat ze dus eh, de natuur vernietigen tussen haakjes. Nee, het gaat mij om alle dieren op het eiland. Het gaat om alle dieren. Het, het, is, het is niet alleen de honden. Ik ben toevallig een hondenman en de, de problemen met de honden die zijn eigenlijk het grootste. Natuurlijk weten we ook de problemen met de ezels. En ook de problemen met de geiten. Natuurlijk, dat moeten we De lora's. Die, die de lora's pokken, ook. Ja, pokken, pokken, we een moeten soort gewoon alles pest voor. aanpassen. Maar we, kijk, het is nu op het ogenblik is het meest belangrijke dat we een veilig Bonaire krijgen. Hè? Dus niet dat de geiten meer over de weg heen lopen en niet dat de honden uit kunnen breken en door de straten heen lopen en mensen aanvallen. Dat is natuurlijk Trouwens, de honden zijn de grootste vijand van de geiten nu. Die, worden, die, die, die verscheuren geiten en schapen, omdat niemand weet van waar ze komen. Nou, nou wil ik toch even teruggaan. Jij zegt er bestaat een wet. Wat is de kern van die wet? Voor honden. Alleen die penning? De wet die er op het ogenblik is, dat is een wet uit 1998. Dat is een aangepaste wet uit 1961. Maar in de wet van 1998, dat is een eilandsverordening. Daar staat in dat honden binnen het eigen koraal dienen te blijven. Mochten de honden buiten het eigen... Die mogen dus niet los op de openbare weg of op een voor ieder toegankelijk terrein lopen. Dat is de kern van het Dat is de kern van het verhaal. Oké. Dus met andere woorden, ja, je mag je hondje best wel los naast je laten lopen, maar je moet ernaast zitten dat je meteen kan ingrijpen als er wat gebeurt. Of aan de leiband. Ja, aan de leiband, dat mag sowieso natuurlijk. Ja. En je mag je hond natuurlijk los in de tuin hebben, dat is helemaal geen probleem, maar je moet zorgen dat zo'n hondje niet kan uitbreken. En dat gebeurt tegenwoordig veel te makkelijk en mensen zijn daar heel laks in. En dat is natuurlijk zonde. En dan krijg je inderdaad dat... kijk, de honden krijgen altijd op hun kop, maar de honden hebben een natuurlijk instinct, een jachtinstinct. Dus als zij een geit zien, gaan ze erachteraan. Niet om meteen die geit dood te bijten. Ze zullen de geit bijten waardoor de geit doodgaat. Maar het is niet de intentie van een hond om een geit te doden direct. Hè, het is het jachtinstinct van een hond. Een ander probleem is wat we hier op Bonaire hebben, wat veel Nederlanders niet weten, is... Het type honden wat we hier hebben is anders dan het type hond in Nederland. Daar wil ik mee zeggen, in Nederland zijn het allemaal huishonden, min of meer. De honden leven in huis en die hebben een hele beperkte omgeving en die worden keurig met een riempje uitgelaten. En er zijn natuurlijk gebieden dat ze los mogen lopen. Prima, allemaal leuk en wel. Maar de honden hier leven voornamelijk in de tuin. En wat krijg je dan voor een hond? Een territoriumhond. Hij verdedigt zijn territorium. En als het hekje niet hoog genoeg is of als de hond niet genoeg aandacht krijgt van het baasje, gaat hij zijn vertier buiten het hek zoeken, wat heel vaak gebeurt. En de hond ziet dan de straat waar hij woont en Als zijn ook het, territorium. als zijn territorium. Dus dat gaat hij verdedigen. En alle bijtincidenten die we hebben, dat komt niet altijd door de honden. Want de mensen die bij wijze van spreken op een fietsje langs rijden en er komt zo'n blaffende hond naar je toe. Ja, ik kan me voorstellen, je bent bang dat je gebeten wordt, maar meestal bijten die honden niet. Maar als je dan gaat trappen naar die hond, dan denkt die hond weer wel van, hé, hey, jij gaat trappen, dus dan bijt ik wel. Dus het is het toch weer een bijtincident geworden. Ja, ja, snap ik. Maar dan krijg je meteen de stempel van, het zijn agressieve honden. En dat is helemaal niet waar. Het zijn territoriumhonden. Maar die zijn niet per se agressief. Een agressieve hond, dat is een hond die een trauma heeft opgelopen door bij wijze van spreken stokslagen van iemand of weet ik veel wat, en mishandeling. Die kan agressief zijn en die kan gewoon maar iemand aanvallen zonder voor ons direct een reden. Maar deze honden die verdedigen gewoon een straatje. Voorziet die wet ook in soorten honden die wel of niet hier mogen zijn? Ik noem maar de meest bekende, hoe heet het? Nee, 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 De pitbull. de pitbull en dergelijke. Nee, dat gaat gewoon alle honden in het algemeen. Maar de wet voorziet daar niet in? Nee, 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 nee. Voorziet de wet ook niet in, dat je de hond niet aan een ketting moet houden? Op het ogenblik nog niet. Gedeeltelijk. Niet in deze wet uit 1998, maar er is ook een wetboek van strafrecht BES. En daarin staan wel een paar artikelen, dan onder andere artikel 477. Daarin staat dat je hond niet nodeloos mag pijn laten lijden en nodeloos mag pesten, om het zo maar te zeggen. En een ketting behoort daar ook toe eigenlijk. Want zo'n hond heeft dan een zeer beperkte leefomgeving. En volgens het wetboek van strafrecht BES mag dat helemaal niet. En daar kunnen we eigenlijk direct al op gaan bekeuren. Ook het, wat je tegenwoordig heel vaak ziet, gigantische magere honden. Daar, daar, dat, dat is strafbaar. Dat weten veel mensen niet, maar het is strafbaar. Maar daar wordt niet op gehandhaafd. Ik kom op, op, op ik, ik woonde naast een Nederlandse uh, Europeaan. En die had op een gegeven moment de klacht naar mij van... mijn hond die blaft te veel s'avonds en maakt, houdt hem wakker. Ja, kijk... Ik zeg tegen hem, sorry nee, hoor. Kijk, een, een, hond blaft niet voor niks. Een hond blaft altijd met een reden. En de reden is, ja, er loopt een ezel langs, dus die hond die, die, die roept... Nee, maar mijn, mijn, ik geef als voorbeeld. Maar is dat in een wet vast te leggen? Nee. Heb ik, heb ik nee, woorden nee, zo nee, nee, dat mijn hond niet blaft? Of? Nee, dat, dat staat niet in de wet. Het, staat, het is meer het, het goed fatsoen van, van de eigenaar van de hond... dat je zegt van, joh, ik ga even naar buiten, ik, ik zorg dat mijn hond stil is. Ja, ja. Precies, ja. ja maar, Oké, dus daarom wil ik het omdraaien. Dus jouw inzet zou zijn de huidige wetgeving. Eén, handhaven. Twee, uitbreiden. Of meerdere, nee, nee, meerdere kijk, regels de, de, geven. De, huidige wetgeving die moet geheel op de schop. Er moet gewoon een hele nieuwe dierenwelzijnswet komen. En die ligt eigenlijk al min of meer op tafel. Er zullen een, een paar kleine aanpassingen aan moeten doen. Omdat wij natuurlijk een, een speciale provincie zijn van Nederland. Uh, maar diezelfde wetgeving is uh, op de landen Aruba en Curaçao is wel van toepassing nu. Uh, en ja, die is veel uitgebreider. Daar staat veel meer in. En, en wat we nu hebben is zeer beperkt. Maar zelfs met deze zeer beperkte wetgeving kun je al iets uit de voeten. Registratie van honden, komt dat ook uh, te staan? Dat, Moet, staat moet allemaal, dat gaat allemaal in die, in die dierenwelzijnswet. Hè. Dan wordt het min of meer verplicht dat je je hondje laat uh, chippen en dergelijke. Ja. En, en uh, ook het steriliseren, dat we dat veel meer gaan bevorderen. want dat doen ook veel van mensen nog steeds niet, terwijl er wel sterilisatieprogramma's zijn waarbij het gratis is. En ja, nogmaals, één hondje die krijgt een, een, een 10, misschien 12 pupjes. Maar die 12 pupjes, als je niet oplet, dan krijgen ze ook allemaal weer 12 pupjes. Ja, dus voor, voordat je het weet heb je honderden honden opeens weer erbij binnen een jaar. En het punt is, de uh, asielen, we hebben er twee, we hebben het dierenasiel en we hebben uh, Fundación Knoekelkakel Vers. Die vangen honden op. Die zitten bij de prop en prop vol. En ze worden, krijgen dagelijks nog aangeboden van, uh, we hebben pupjes gevonden in de Moendi, van kan je ze, kan je ze herbergen? Ja, dat, dat is bijna niet meer te doen. Want, dat is ook een, een, een probleem, hè? De ja, dat mensen, is een groot probleem. Mensen laten honden ja, het probleem is nu zo groot opgelopen door het niet handhaven van uh, deze huidige uh, mensen, uh, regering, dat, dat, dat we nu een gigantisch probleem hebben. We kunnen de honden niet meer ergens. Is de hondenoverlast zo groot? Ja, ja, ja. Kijk, mag, mag ik even de telefoon aannemen? Ja, tuurlijk. Oyente Badalia. Ah, nochi bon. Oyente Badalia, wat abrat? Ja, Babiao. Bon tarde, bon tarde na horario escucha na. Dalbay. E menera papi di cachó, no? Mm -hmm. A mi na mi no mi gusta cachó. Pero mi no ta cria cachó pa epo val um, pa epo At atacar. Así otro gente nan um, molester pa otro gente. Si mi cria cachó, mi cria cachó de mi cura pa epo molestia a mi. A mi tin zor kune. Correcto. Pero tin hopi a cria cachó, anto e cachó a pafo di nan cura, anto nanda molestia otra vecina nan. Correcto. Porque mane ando e koi, mi ta kere na me se comienza a tomar medida que koi pasó. Abu na abu caso cachó no molestia, e cachó no demo cura, Sí. maioria viata pa fora tá, ba done comida e queda pa fora, pero e e e molestia otro ene nan que mendi, com su sushi, Sí. com su que com bestia, e bem comer, e botei de lá em porta, abu me se cana quita cosco cachó 13, pode de lá me porta, caminho que não tem cachó. Nou, compreendido. Maar net hebben de meneer, que para expandir lei com tempo, bem com mais regla. Ando que ga que ga pasa ne ne ra pasa opien dame din kacho ando nan no po cuide kacho ando buda na ko yen kacho kacho nan da nya yu nan po verzor nan paso bin opien na cria kacho nan po verzor ni na mes e ba na verzor kacho na ta ko me mira opi bia Ja. ne nan yen kacho kacho nan ko maleza nan ta cuide kacho nan ta ba kacho nan do ne kacho amor do ne kacho cariño nan bebe kacho dog nan no ne reme nan da nada ko ne ko ne Correcto. na kacho ando e ko ne de ko na ka 13 13 um, pest a mata bestia cultura kosnai. Nou, compreendido. Anto e kere me se bi un lei pa kuinsa pak antoine na kudin kacho bodin kacho pero kacho me se demu territorio me se moleste otro en. Dank u, Fermin. Eh. Hondenbelasting, komt die eraan? Daar wordt over nagedacht. Ik vind niet meteen dat we weer een hondenpenning moeten doen, maar we moeten gewoon iets kijken. We moeten eerst eh, het, het, eh, het volk eh, fatsoenlijk eh, informeren wat wel mag en wat niet mag. En dat wordt eigenlijk nagelaten. Hè? Net wat ik al zei, van dat de heer Reina ervan uitgaat dat iedereen de wetgeving kent. Eh, nou, en ieder weet dat niet iedereen de hele wetgeving Weet. Dus we moeten de mensen op een, een goede manier in, informeren. Um, wat wel mag en wat niet mag. En daar moeten we ze ja, in, in het begin gewoon... Is het de bedoeling dat je een grote voorlichtingscampagne gaat opzetten? Ja, ja, dat kan haast niet anders. Maar het, het is al 24, nu 25 jaar geleden dat, dat ze dat al hadden kunnen doen. Dus we lopen 25 jaar achter. Dus we moeten een hele grote stap maken. En als je het over het dierenwelzijn in het algemeen... heb je het over dat in die verordening ook meegenomen worden... inderdaad dierenwelzijn in het algemeen? Of wordt gespecificeerd op de hondenproblematiek? Nee, nee, de, de dieren in het algemeen. Okay. En, er zullen, uh, en jij, in feite, heb je dus een beetje meer gericht op die hondenproblematiek. Ja, ik ben de hondentrainer. Ik train okay. hondjes hier op het eiland. Uh, dus ik, ik, ik maak me druk over die hondjes. Want okay. ik, ik zie dat uh, de, de honden die op les zijn geweest bij veel mensen... dat die honden zich veel beter gedragen en ook minder uitbreken. Natuurlijk breken ze wel eens uit als ze geen aandacht meer krijgen. Ja. Maar minder uitbreken. Dus een, een goed opgevoede hond, ja, dat, daar, daar win je al heel veel mee. Oké. Okay. Oyente Jan. Nochi in Abuja. Dal bai, dal bai, dal bai. Ta e programa ta di Daisy, no? Si, e programa Daisy ta invitado. Si, Daisy Coffee. En dan promé lugar tende, mi no tin nada kontra di e meneer, pasobra mi mes tin dos kachó, e kachónan ta manera un portir tur anochi pa mi. Anochi nan mi ta lòs nan, nan ta un portir pa mi. Pero nada si di kachó di bakaya. Mi ta duna Fermin 200 por ciento. Ok? Danki. Pa Daisy. Tokante ku nan hasi ku Daisy, Mi ta shen shen kuné. Paso ata Daisy ta papia aki ku ara bon kuater aña largu Daisy ta hasi su trabou. Mi tin nada kontra paso mi ta haña ta un abuso kontra di un ser humano. Ami di kurason Daisy mi ta shen shen ku bo. Pero un kos si ku tin mi hopi preokupá, union. Union ta hasi forsa. Mi ke sa si Daisy kiko ta e problema ku no por hasi un union. Ya, ok, laga e kontestá. Esei so mi ke pa bo por splika mi dikon no por bini ku un union Daisy. Ok. Pasobra un union ta hasi forsa. Ya. Danki. Mi ke tene un kontesta. Prome ku bo konte, Daisy kontestá bo, mi ke tòg su su invitashon. Daisy ta kinan tur ora, laga mi bai serka mi Nadine. Nadine, abo, bo a skohe M 21, bo ta bini dje mundu mas bisa bo komersial di produkshon di kuminda. Kiko ta e bo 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 punto di lanse den e kuater aña? Bo por hasi bo por hasi hopi kos, òf bo por primiti hopi kos, òf bo por pensa hopi kos, pero ta tur kos bo por hasi. Kiko bo ta bay enfoká bo mes riba dje? Sí, esei ta un pregunta, Nochi. Un bon pregunta. E mi ta hasi hopi kos i mi a studia pa hasi hopi kos, pero mi di bèrdat No, mi no bai. Lami kòrta bo rato, lami tene, bo shete un. Oyente bo ta na liña. Si, nochi bon tardi, invitadonan bon tardi, Dal bai. radio escuchanan bon tardi. Nochi mi ta tende e nomber M. 21. 21. Si? E ta, e ta, mi ta haña impresion e palabra movimiento ki ora ta referi na, na algo mas manera Izquierdista. Izquierdista? Si, si. Link. Ta como di revolucion. Si, revolucion. E palabra revolucion tambe ta deriva di movimento, di move, di revolve. Si. Si. Dikon mi ta bisa esaki? Pasobra mi konosé, por ehèmpel, den kaso di Colombia, e e grupashon M 19, M 19, Sí. 19, ta tabata un grupo ku tabata lucha pa ekidat sosial. Sí. I un momento dado el a bira un grupo bastante Poderoso. Ah, aparte poderoso, el a bira un grupo bastante revolucionario. Ok. Ami ke sa Na unda M 21 ta para? E ta Mi no ta kere ku movimiento ta referí na kapitalismo. Bo ke sa ki ideologia ta? Ki ideologia e ta, pasobra mi no ta kere ke ta pa religion katoliko ni nada di eseinan tampoko. Ya. Mi no ta kere ke ta e ta derechista tampoko. No. Bueno, nos te, laga nos tende kiko Doña Curpa ta bisa. E palabra movimiento mi tin un tiki miedu di dje si. No, no vamos a sentir miedu di nada. Miedu di mi, no di e palabra. Ok, laga e contesta toch, porque eso ta importante. Kiko ta ideologia di bo? Ki bo ideologia? Mi por contesta Ivy prome of mi contesta? Si, ta contesta tur dos. Ora nos ta, nos ta wanta telefon pa esaki tambe a su chens. Bo ta helemaal controle. Bisa. Ivy bon tardi, danki pa bo input den e programa di nos awe tardi. Danki pa e sosten tambe cu bo a vocifera loud and clear awe tardi den e programa aki. Pa loke ta trata e pregunta dikon no un union, n'e momentonan aki M 21 ta pará pa bai elekshon riba su dos pianan mané ke ta ku loke ke tin pa ofresé manera ku nos a kana yega te akinanan hustamente pa motibu ku partidonan tradishonal no a kumpli òf no ta kumpliendo ku lokenan ku nos ke bin kuné pa e pueblo boneriano. Ta p'esei ku nos ta pensa ku pa nos mes mihó, ta mihó pa nos bai elekshon riba nos kurpa. Nos ta ofresé pueblo un alternativa limpi, manera ku nos ta akinan sin ku nos tin ku tene kuenta ku nada, nada, nada di niun otro partido si tin ku bai forma union. Sí mi ta bisa, di una bes ku elekshon pasa, partido M 21 ta habrí pa sinta na mesa, si nos yega asina leu, pa sinta na mesa ku kualke i tur partidonan ku tin, anto yori sí, si ta nesesario i si nos t'ei ku nos por papia di e tópiko, nos por papia e ora sí di union. Ok, duidelijk. Anto yori mi ta kana yega e ora i mesora tambe serka Percy, ta Percy no? Sí. Nos ideologia ta social liberal, esei ta nifiká ku nos ta mei mei di e liña di iskierda i derechista i no konservativo pero ay Dios no. No iskierdista? No, no conservatief, pero mi no Progresivo. Progresivo, si, sorry. Pero progresivo. Cu otro palabra, nos ta cue tur lo mehor di e parti izquierda y tur lo mehor di e parti derecho, di parti drechi, derechista manera ke la yam'é, anto padilanti. No keda patras, Pasobra ku nos no ta biba den aña sero before Christ mas. Nos tin ku wak adelanti, nos tin ku wak futuro, nos tin ku wak nos dilanti. Dus kohiendo lo mihor di links i di rechts i mirando ku vishon, ku bista pa dilanti, nos ke bin pa bin trese un mihó Boneiru p'e pueblo. Anto no tin mester di tin miedu di e palabra movementu. Ta hustamente mi ta kere ta mas, como ta yam'é, e ta mas husto pa e pueblo n'e momentonan aki, pasobra ami ta kere ta e pueblo mes tambe ta sklamando efo. T'e pueblo ta esun ku ta sufriendo, t'e pueblo ta esun ku ta dunando nos tur e remarkenan i reklamonan di kuantu kos ta pasando ku nan no por handle mas eifo. Ya, un dado momento nos no por yam'é algu otro, paso nos ke sali p'e pueblo, nos ke sali p'e hende. Dus, ta kiko nos tin ku yam'é e ora? Pasobra e movemento E movemento. Si e ta mir'é komo un revolushon, den sentido un revolushon di kambio di mente, kambio di aktitut, Sí. pakiko no? Ami, eksakto. Anto mi ta kere, nos tambe mester kuminsá pensa un rato, no, ami ta bisa no mind change, pero mind shift mes mi ta kere, si nos ke yega padilanti Nos mes ku nos mes. Mi ta papiando kinanan, dirigiendo palabra hopi, hopi stret na nos propio hendenan na Boneiru akinan, ku nos ke yega mañan na mihó bienestar, ku nos ke tin prosperidat, ku nos ke tin benefisio, un mihó bibá pa nos mes hendenan, awor ta e ora pa bo lanta mustra ku bo ke esei. Move, pasobra si bo keda sinta na kas, nada no ta pasa. Pues nos ta konta ku Bo, kos ta pasa si, pero otro, otro, otro ta kite bai ku di. Exacto. Anto mi ta kere ta esei ta e Intenshon. e intenshon. Ok. Mi ta mi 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 sa di e M 19 ku Percy menshoná ei, pero esei no no tabata niun momento so mi mi Pasa den momento. inspirashon pa a lanta M 21. M 21 ta movemento 20 21, movemento volksbeweging 20 21, e aña. 2021 ku el a lanta, anto 21 ta pará tambe pa siglo 21. Correcto. Dus Percy, Pero esei ta no bon. tene miedo di e No, palabra. e, e pregunta di Ban ku Percy ta bon, Daisy. ta nifiká ku tin hende ku ke splikashon di dje. Ta bon pa bo splik'é. Sí. No aki so, lo kaminda bo ta drenta den Sí, pueblo. Ok. ta bon bèrdat ku mi haña e pregunta, pasobra nos por tene kuenta ku esaki pa nos kada un un kos ku nos por Pasobra haña tin kos agregá. chikitu, mi ta kòrda tin balanta pa boso, na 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 ku se yama e pa oso, hende ta kuminsá traha tur kos rondó di dje. Sí, enfoke di Nadine. Sí, Nochi. Dus mi ta aktivo riba diferente tereno, pero mi lo skohe sigur na momento ku ta zover un tópiko ku mi ta dediká mas tantu na dje i esei mi ta kere ta bai bin bira bekend ainda. Ah, bo ta kon kon bo ta duna un yapa? Tin hopi kos great, hopi kos spannend i mi ta kere ku ta bon pa anochi nan sa Keda mas keda despues. keda un tiki den span. Keda un tiki den span. Ok. Daisy, bo tin dos kandidato kinan ku mi por yama e prospekto ku bo ta yama nan i natural kon a bai ku rekrutamentu di kandidato? Bo a logra ku bo ta bai pone un lista riba riba pia ku bo ta bisa hey Duna un idea. Sí. Mi ta bai papia kantidat di No. kuantu pero. Nos, mi tin ku bisa pa haña na Boneiru e e profil ku mi tabata ke di mi kandidatonan, e promé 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 Selekshon. karakterístika ei pa ami ya kaba nos tabata tin un tiki difikultat pa logra e hendenan pasobra promé promé mi promé eis òf eis Eksigensia. eksigensia tabata mi no ke niun hende ku tabata militá den otro partidonan kaba. Anto pa bo haña un hende ku no a militá den otro partido, anto ku ta willing pa bin awor bin drenta polítika, e no ta fásil na Boneiru. Pa bo haña hende muhé. Pasobra esei tambe mi ta ke un parti un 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 balansa. un balansa den e e lista. Pa bo haña hende muhé tampoko no ta fásil pa bo haña hende muhé ku ta dispuesto pasobra kapasidat tin, abilidatnan tambe tin, pero e disponibilidat, e kurashi pa bisa pa drenta den e arena polítiko pasobra tur hende sa kon polítika a wòrdu hibá den nos pueblo akinan te ku awor aki. Estilo di dinosauros di aña sero before Christ, of ta cuanto milioenen segun mi prome cu Cristo. E hendenan, nos nos pueblo falta hopi formacion riba e arena politico nochi, anto p'e motibo ey ketu bay na aña binti 23 bo ta haña bo cu tipo di contestanan manera no, preferibel no, represaya di esunnan cu tin sinta, cua debe cua fabor, ken a haci kico pa cua. Mi tin tene kuenta ku mi wela hasi tòrnu, mi tin tene kuenta ku na hasi tal i tal pa mi bisa wela, awor ki mi por laat verstek gaan paso. Ami, mi, hopi hende ku mi a papia kuné, nan por bisa bo kon ami ta keda wak nan ku dos bali wowo kasi ta kolga pafó i mi kabes. Paso nos ta bibando djonan aña binti 23. Anto ainda nos ta pensa E forma ei ta ki dia nos ta madurá, ki dia nos ta yega un nivel ku nos por bisa ku nos mes hendenan tin common sense, lógika, anto e kurashi pa tuma desishon, sali para riba bo dos pianan pa loke ku ta di abo òf pa abo. Anto asina ei tambe lógikamente pa bo famia i sobra komunidat. Ta p'esei mes tambe ku ora ku mi a logra haña e hendenan ku nos a logra haña aki, mi ta hopi hopi agradesido na nan. Nos tin un tim mi ta kere hopi fuerte. Mi no tin niun duda den kada un. Ta hendenan ku mi por bira mi lomba, mi sa ku kada un ta funshoná manera mester ta riba su mes pasobra e tin e forma ku e por funshoná. Zelfstandig, intelectual, autónomo, manteniendo nos vision, nos mision y nos nos reglanan di cas y tambe manteniendo e liña cu nos a stipula cu nos ke cana. Pasobra pa nos ta hopi importante pa tur hende sa tambe, nos ta drenta den bario caba, nos ta bezig den barionan, bishitando casnan, ta bon pa tur hende sa cu pa nos e hende ta central den tur tur cos. Pa loke tin ku bai a atendé aki na Boneiru pa ku desaroyo, reglanan, wetgeving, leinan, whatever it is, loke sea ke ta ku nos tin ku bai atendé, e mester ta na benefisio di nos hendenan. Si e no ta asina, tin ku sea hasi adaptashon òf si nos krap e kos ei. Oye, Diputado Lia. Daisy. No ta ami Ibis Roos ta bisa, pero ta Daisy mes ta bisa ku Boneiru ta hopi bruá. Anto ta esunnan mes ku a bru'é ta bini bisa ku e ta bruá. Hasta wèl un tin un gai kanta mas kla. Pero dikon mi ta bisa Daisy di Union? Pa motibu ku Daisy por mira riba e deputado Nina den Heijden, e lider polítiko di mas grandi aki na Boneiru. Tiene ta bisa mi no menta nòmber di Nina, pero ta bèrdat. Bo tin ku papia bèrdat ku e pueblo aki. Bo no por saka mintira mas. Ta p'esei ami tabata pidi, pero si ku Daisy ta sinti ku Daisy ta pará stabil, ya, sigui i forsa. Ami ta deseá Daisy di kurason sigui, pero Boneiru ta hopi bruá. Mi ke puntra Daisy, Daisy, ora Daisy haña e mandato, Daisy por drecha Boneiru? Danki, pasa un felis tardi. Ibi, bo ta duna mi mesora un un manera un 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 maleta di hudiu manera ta bisa riba mi lomba. Laga mi bisa splika Ibi esaki. Union no ta asina asina nos ta yega na un union. Mester mester por tin raakvlakken, mester por tin draagvlak y mester por tin Pensamentu komun. pensamentonan komun. Anto ami n'e momentonan aki mi no ke give in niun pensamentu di M 21 pa por yega na un konsenso eigenlijk poniendo puntonan ku mi ta kere ku nos mester pone riba e agenda di loke ku mester hasi ku prioridat, djis pa yega na un union ku un otro partido. Nos no por lubida ku tur partidonan ku tin entretanto ta partidonan tradishonal. Nos ta un partido inovativo, nos ta un partido nobo, nos ta un partido yong, nos ta un partido ku ku hobennan, generashon nobo riba dje, sanger nobo riba dje. Bientu fresco ki den. Dus mi ke duna nan tambe un espacio pa nan tambe prueba ken nan ta. Nos no mester duda den nos hendenan, Ibi. Nos tin hopi hende, hopi capacidad, hopi conocemento, hopi talento aki na Boneiru. Nos mester duna espacio, traha plataforma pa nos por haci uzo di tur e e capacidadnan cu mi a menciona ey door di nos propio hendenan. Anto papiando over di Nina, Ami a semper m'a sostene Nina, mi ta di akuerdo, Nina ta un di e politikonan mas rekonosí na e momentunan aki na Boneiru. El a disidí di tuma distansha for di, sí, for di politika. Pues mi no ta papia di Nina at all, pero sí mi ke bisa ku e trabou ku Nina a kuminsá kuné, ku mi a sostené semper, Ami ta dispuesto na sigui kuné, paso somebody tin ku karga kuné. E por a yega na un final, paso Nina sali bai. E tin ku sigui, paso nos un yega e final ku mester yega. La kuminsá, pero awor ta e ora ku mester sigui ku e e e tarea e tarea ku Nina tuba riba dje ei pa ban pa ban drecha e kosnan pa nos por wak ku nos por yega mas pronto posibel na e final di e e negosashonnan ei pa daadwerkelijk nos haña resultado. Oyente, bo ta liga? Sí, Nochi. Teniendo Daisy su splikashon over di M 21, mi ta impreshon ku e ta sentro liberal, sentro sosial. Mi ke sa di Daisy kon e ta pará en kuanto e parti di kapitalismo i tambe e parti mas konservativo ku ta e parti di religion. Sí, bo a kapta, bo a kapta su pregunta? Mi ta pará en kuanto. E promé tabata kon e ta pará Pa parti kapitalismo, esei mi a tende. Kapitalismo i parti religion. E parti di religion? Sí. Nos ta bibando den un estado di derecho akinan. Nos tin ku komprondé politica no ta religion. Por fabor no brua bagas ku maishi den momentunan aki. Por fabor. Religion ta religion. Nos no por trese religion den politica. Nos no por hiba politica den religion. No ta por nada nos tin separashon di podernan tambe kaminda nos tin e trias politica ayi kaminda ku nos ta haña nos ku e e parti di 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 I ya. separashon di iglesia ku estado. Eksakto, anto nos tin ku mantene nos nesei. Ora mi ta papia di politica mi tin ku papia di reglamentunan, leinan etcetera pa e funsho pa e e sosiedat aki por funshoná manera debe ser komo un sosiedat síviko. Ora mi ta papia di polit di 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 religion mi no por papia di politica, mi no por papia di ley, mi no por papia di otro cosnan kinan. Esey ta totalmente algo otro. Moralidad di hende etcetera etcetera. Pues n'e momentonan aki mi ta bezig cu politic, mi no ta atendiendo religion, mi ta respeta tur religion, anto mi lo sugeri cada religion haci loke nan t'ey pa haci, forma e comunidad eyfo. No sinta solamente tene un misa djadumingu di un ora, kaminda tur hende ta bai resa, kanta, anto djei nana por tin misa dal sera, kla. Anto no ta mira mas of no ta ni mira mira e hende ku ta tei sinta e rato ei den den misa. Misanan tin un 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 Mishon? un mishon riba mundu. Anto e mishon ei ta e komunidat nan mester tene kuenta kuné, e maatschappij ku tin riba e isla. Politiek tin ku pone pa e e reglanan ta in orde, ta in place i e e leynan ta in place pa nos por biba na ordu ku otro sin ku nos ta mata otro riba e luga aki. Dus por Kapitalista? fabor parti di kapitalista nos akinan nos no por atende ku kapitalista, kapitalismo. E e luga aki manera nos ta na e momentunan aki kapitalismo no ta nit eens kòm aan bod. Nos tin hopi hende si ku ta kere ku. Nan ta kapitaalkrachtig. Si, pero n'e momentunan kishonan nos tin ku bai back to the basis. Nos tin ku bai back na nos rootsnan. Nos tin ku bai back letterlijk pa nos kuminsá build up back. Krese back for di abou pa nos bira back Un pueblo, un un komunidat na drechi, pará riba nos dos pianan, anto ku nos sa pa unda nos ta bai. Un dado momento nos por eksigí nos outonomia bèk. Miéntras nos no por buska un manera pa nos mes desaroyá nos mes, pa nos por karga e lugá aki, hamas i nunka nochi nos lo por haña e outonomia ei bèk serka nos den nos man akinan. Oye, Dania. Nochi, por ta mi pensamentu ta robes, pero Esaki mi ke trese dilanti ku nos politikonan òf no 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 politikonan so, nos suidadanonan antiano no mi sa kon nan ta mira e kos ei. Pero tempu ku nos ta den Antias nos tabata ta yama Nederlandse Antillen. Awor ki nos ta den Boneiru, Bonaire Caribisch Nederland. Kòrsou ku Aruba ta outónomo den Reino, e Reino ta Hulanda. Anto nos a keda bringa ke Dubai, keda bringa ke Dubai. Ramosé di ei bisa ku e me dun'é su rason na mi. Nos tin derecho, e teritorionan ki ta hulandesnan ta. Si bo hür un kas seka di mi no, ba biba den e kas, ma pero ta mi e doño di e kas. Bo komand'é? Bo mester yega un ko falta n'e kas, bo mester yasa ka dimi bisa mi tende ki fenchi e kas ki falta un ko bo tin ku drech'é, pasobra e kas basha den ta mi propiedat, ta mi a pèrdè dje. Bi ke e koe mi ke pa no realisá fèrdip no mes un tiki riba dje ku nos no mester pidi limosna manera Ramonsito bisa paso no politikonan a keda manera ta limosna no tin pidi. Yega seka Hulanda bis'é tende ki e tori ta dibu e ta sierto konan mester wòrdu drechá pa e hendenan biba riba un nivel. Aseptablo, meskos ku bo hendenan i e lugá tin defisiensia di sierto kosnan, ta bo lugá, bo tin ku drech'é. Ami a hasi mi hasi uso di dje. Okupá mi okupá bo teritorio. Dies, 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 Henk Kamp a bisa ku Hulanda a bira tantu kilometer mas grandi. Pero nos no ta kue e kon ai para keda na nan, pa nos por pers riba nan, pa nos haña nos derechonan. Esei mi ke pa no politikonan so, tur instanshanan ku ta den e kosnan ei pa nan por tuma e koi ora no yega Holanda bisa den di no bin buska kos pa drecha bo teritorio no nos teritorio nos a hasi uso di dje pero ta bo teritorio ta bo tin ku drech'é Oké, bo danki pa bo conseho. Norbert, het is een heel nieuwe aanpak binnen een heel oud systeem. Klopt. Heb jij hoop, ben je hoopvol dat, eh, dat jullie het verschil zullen gaan maken naar de bevolking toe? Hè? Dat, dat straks jullie de bevolking Ik overtuigen. ben niet alleen hoopvol, we, we gaan het verschil maken. Eh, het, het is niet een kwestie van eh, gaat het lukken? Nee, het gaat lukken. En eh, het, het- Het werd al een paar keer gezegd, we hebben op elk terrein hebben we iemand die ergens in gespecialiseerd is. Dus wij kunnen grotere stappen maken. Als je ziet bij de huidige partijen, die weten van alles een heel klein beetje. En wij hebben de mensen die van één ding heel veel weten. En die zetten we dan ook in op dat onderwerp. En op dat dus jullie met resultaatgericht gaan werken. Ja. Dat is belangrijk. Ja. Niet alleen met losse beloftes. Nee, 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 nee. Prima. Oyente, wat de ultimo na de llama. Bisa. Sí, no, ya está metro. Mi ta yamando pasobra mi no ta di akuerdo ku boso. Ku boso? Wat een boso? Abo Ku Daisy o ke Daisy, den sentido ku di separashon di podernan, ku Ah, oké. religion no por ta den polítika. Esei no ta bèrdat, pasobra na Kòrsou nos konosé NVPU, ku ta Nationale Volkspartij Unie, ku ta katholiek gezind, i na Hulanda bo tin CDA, ku ta Christen Democratisch Appèl. Ya? Ta religion. Ya? I papiando over di kapitalismo, ku Daisy a bisa ku aki nan nos no por papia di kapitalismo, kapitalismo ta na Boneiru, pasobra ken ta e gran inversionistanan na Boneiru, nan tur ta kapitalista. Ya? Hotel grandi ta di kapitalista. Anto huntu ku kapitalismo ta bini un set di asuntunan pa e kapitalismo haña su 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 zin. Si? Nos no mester lubidá kapitalismo di Merka. Ata nos ta sintá ku un bopèk ku ta será pa motibu di kapitalismo. Ya? Anto mi ta haña un tiki naïf ku no ta rekonosé e tipo di síntomanan asina kousá dor di kapitalismo. Ya, m'a kaptá. Mi ke, mi por, mi por reakshoná? Sí, no. E meneer, e meneer ta kla? Sí, ta kla. Sí, dal bai. M'a bisa hopi kla ku nos no konosé òf nos no por papia di kapitalismo pa nos hendenan den momento aki. Dikon no? Pasobra nos no tin e e kapital ei serka nos hendenan. E kapitalismo ku ta wòrdu menshoná, referí na djei, ta di hendenan ku ta yega djafó. E no ta na benefisio di nos as such Pero komo loke ke men hendenan. ta e ta influensiá si henter e desaroyo di nos isla. Awel, ta Esei ke. ta p'esei mes ku nos a bini ku e M 21, pasobra ta loke mi a bisa na komienso dje programa, tin desaroyo riba e lugá aki. Boneiru ta desaroyando, pero e resultado di e desaroyo ku nan ta logra usando kapasidat, energia, trabou, mente di nos hendenan, nos hendenan mes no ta mira nada nada dje resultado ei bèk. Pasobra e resultado positivo ei ta keda drai den un grupo hopi chikitu ku ta bai bèk afó. Meskos ku nan a bin kesen pone einan lanta algu, tur loke ku esei generá ta bolbe sali bai bèk Fo'i kaminda ku nan a bin kuné òf otro kamindanan ku nan ta sigui invertí pa nan sigui amplia nan nan kapital. Nadine, Meskos bo a puntra Norbert, abo tin speransa ku Boneiru bosan lo hasi diferensia i ku Boneiru lo drenta den un, a mi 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 gusta e palabra kambio pasobra tur hende ku bai elekshon di sa mi ta kambi'é, pero drenta un otro direkshon. Mi no tin solamente speransa, pero mi sa ku nos ta e kambio, pasobra nos ta hasiendo e diferensia kaba den diferente kosnan ku nos a hasi kaba den e último dos añanan aki, ku por ta e hende no sa, pero nos ta hasiendo nan kaba. Ke manera nos ta gewoon e diferensia. Mi ta purba sa ku kos e bo tòg. Boneiru lo por yega na un nivel ku e un parti di su kuminda e mes lo produsié? Mi sa sigur ku Boneiru por produsí su mes kuminda i sigur un parti di dje, esei no mester ta un duda at all, pasobra ta kosnan ku nos tin eksperiensia kuné kaba, e organisashon mester ta zodanig, mester ta asina ku e ta wòrdu uitgevoerd akinan, ku e ta wòrdu hasí. Ke mende e organisashon mester sòru pa e resultado tambe sali akinan. Nadine den Eilandstraat, Nadine den diputado lo sòru pa e sosodé? Sigur ku si. Mai un pida sa tòg. Shora. Danki. Mi ke desea boso tur hopi veel geluk, veel sukses, veel volhardendheid. Boso bosan tambe dor otro siman ora bosan ta na beurt lo mi mira bosan tur bosan lista manera bosan presente. Sigur sigur Nochi masha masha danki pa e invitashon i na pueblo ei fonan felis atardi. Bon siman. Tur kos bon. Shornan, mañan Dios ke nos lo tin Wempi Zaragoza ku ta bai mañan spesífikamente pa bai tende si òf nò su tereno dilanti aeropuerto. Hopi interesante. Keda klabá mañan. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.